Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит. Дорооболорун күндү доҕоттор. Захар Иванович, халлааммыт наһаа тымныйбыт дии. Наһаа тымныйда олох. Бу аҕыйах үс хонуктааҥы дири сылаас турбут ээ. Өймөкөөҥҥө түөрт донча. Ити чугас оройуоннарга оннооҕор бу Тааттаҕа 38, Чурапчы 38 наһаа тымныйда олох. Онно тымныйыахтаах буоллаа дии да. Бириэмэтэ кэллээ дии. Онно колганан баран таҥаспытын билигин эмискэ баҕайы чараас баайта таҥна сылдьыбыт дьоннор халыҥнык таҥныахпытын наада буоллаҕа дии. Ол олох чуолкай. Оту былыргы аахылары билэҕин дии бу. Маннык андаатар тириитинэн, куобах тириитинэн бааччы диэн оҥостоллор эбит. Ииннэр маны бүөрдэрин харыстаан. Уонна куобах кээн, куобах тириитэ кээнчэ, бу һылгы иһиэлиттэн уллуҥ, барыта ити барыта доруобуйаны харыстыыр. Ыалтан Лааска сылдьыахтаах буолар. Оннук холобура кэрэ аҥардар буолла бу иннилэргэр эмиэ маннык туу кэтэллэр. Сылытар. Харыстаныахха наада буолар. Да. Ол аата буллаҕына оттон биһиги самый главный биир органмытын бүөрү харыстыыр буоллахпыт. Бүөрбүтүн харыстыыбыт. Сөп, күндү доҕоттор билигин биһиги кэпсэтиибитин саҕалыахпыт. Бүөр киһитин хаанын олус улахан суолталаах органа, ону бука бары билэбит. Кини үлэтэ бүтүн эккэ-хааҥҥа барар атастаһыы, буортулаах эттиктэри таһаарыы, эндокриннай гормон оҥорор функциялар туолалларын хааччыйар. Онон бу бүгүн биһи кэпсээр темабыт ханнык баҕарар дьоннорго бүөр үлэтин мөлтөөһүнэ уонна онтон хайдах харыстаныахха сөбүй диэн. Онон күндү доҕоттор биһиэхэ өрүү буоларын курдук студиябытыгар ыалдьыттардаахпыт медицинскэй колледж студеннара бааллар. Бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлээн кэбиэхэйиҥ. Дьэ уонна ыалдьыттарбытыгар бастакы боппуруоспут дьэ бу бүөр ыарыытын туһунан эһиги истибиккит да ханна истибиккитий баһаалыста. Анна Шепелева, медколледж бастакы курсун студенабын. Бэйэм эрдэ Амма балыһатыр үлэһит буоламмын, көрбүтүм даҕаны, истибитим даҕаны, билэбин даҕаны. Бу саха иһигэр олорбут буоларбыт быһыытынан, бу биһиги үксүн тымнытан ыалдьабыт. Онон бу кыһыҥҥы бириэмэҕэ халыннык таннан, ичигэстик таннан, бэйэбитин харыстаныаххайын диэн ыҥырабын. Махтал, Анечка. Кырдьык даҕаны бу бүөр ыарыытын элбэхтик көрсүбүт буолуохтаахпыт. Бары даҕаны. Манна бу ким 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 ыдьаһыччыбытай? Бу эһискитигэр баһаалыста ким этиэтэй билигин? Ол туһунан баһаалыста кэпсээрэ. Мин бүөрүм тастан сылдьыбыта. Ол аһылыктаан иҥин биһиги эт аһылыктаах буоламмыт бұл барта уонна туустаах аһылыгы хүлээммит ити бүөр тааһырыыта баар буолар. Ону эн хантан билбиккиний бүөрүм тааһырда диэҥҥэ холобура? Мин 36 жыл скорой помощь үлэлээбитим. Бэйэм бырааскын дии. Колика диэн вызовтар баар буолааччылар, конечно. Ону бэйэм билэр буоллаҕым дии. Ону холобура хайдах гынаҥҥын эмтэммиккиний? Бэйэҥ эмтэммитин дуу, эбэтэр бырааска барбытыҥ дуу? Конечно, мир коллегалар бар обращайся былыр буоллаан дии. Уонна народный методтарынан дааны, уонна кэлин тугун улаатан улааппытын кэннэ липотрепсиянан ылыллыбыта. Онтон туох көмөтүнэн бэйэҥ хонтуруолланаҕыный? Диета. Вот ограничение соли, он обильный, эти раз иһиэххэ надо побольше. Сөп дьэ күндү доҕоттор ити бүөр туһунан биһиги ыалдьыттарбыт туох кыһалҕаны көрсүбүттэрин кэпсээтилэр. Бу кыһалҕа тула бүгүн биһиэхэ ыалдьыттар биллэн турар быраастар кэллилэр. Онон күндү доҕоттор быһа төлөпүөнүнэн 4 2 38 97 нүөмэргэ эрийэҥҥит кинилэргэ боппуруостаргытын биэриэххитин сөп. Оттон билигин биһиги студиябытыгар ыҥырыахайын Саха Республикатын доруобуйа харыстабылыгар министиэристибэтин главнай нефролог бырааһын Евгения Николаевна Унарованы көрсүөҕүм күндү доҕоттор. Евгения Николаевна, дорообо. Биһиэхэ кэлбиккэр, сэһэргэһэ кэпсии кэлбиккэр махтанабыт. Уонна дьэ, баһаалыста кэпсээ эрэ бу бүөр ыарыыта билигин биһи республикабытыгар ити ээтэн аһардыбыт дии. Төһө элбэхтик көссөрүй? Бүөр ыарыыта биһиги республикабытыгар бу чуолаан именно бүөр ыарыыларын хас биирдии көрүннэринэн статистика суох. Оннук статистика хомойуох иһин Россия кытта суох. Тоҕо диэтэргин буолааны билигин аан дойдуга международнай өйдөбүл бар хроническая болезнь почек диэн. Ол аата буоллаҕына уопсай биир ыарыы атын-атын араас-араас ыарыылартан, например, сердечно-сосудистая, сахарный диабет, атын ыарыы атын бүөргэ охсор ыарыылары барыларын түмэн маннык бүөргэ охсубутун охсубутугар уопсай биир ыарыы баар диэн понятие баар билигин. Ону диагностикалыырга буоллаҕына именно чуолаан биирдии-биирдии бүөр ыарыыларын эрэ билэр буолбакка, вообще бу хас биирдии бүөрүгэр охсубут бу сердечно-сосудистай гипертониктар, диабетиктар ахсааннарын барытын билиэххэ наада сөп. Ол онно хас биирдии киһиэхэ то анализтаан, ханнык стадияларынан арааран онон буолана статистика оҥорорго наһаа уустук. Уустуктардаах буоллаати. Онон буоллаҕына биһиэхэ республикаҕа буолана уже бүөрдэрин ыарыытын түмүгэр бу хроническая почечная недостаточность диэн диагностаах дьоннор ол статистикалара точный. Холобура буоллаҕына ити уже терминальная стадия почечной недостаточности диэн уже бүөрдэрин үлэтэ бүппүт дьоннор. Диализка диэн гемодиализ диэни билигин бары истибикки буолу. Онно дьоннор ахсааннара билигин бүгүн күҥҥэ 304 304 киһи республика үрдүнэн бу гемодиализка сылдьар. Ону таһынан 102 киһи пересаженная почкалаах. Ол аата ол эмиэ уже бүөрдөрө бүтэн да. Онтон буолааны статистика бу диализка чугаһаан иһэр бүөрдэрин үһүс, төрдүс стадиятыгар тиийбит дьоннор ахсааннара ол эмиэ чуолкай. Билигин буона 205 киһи бар оннук. Мантан биһиэхэ оннук список бар. Оройуоннартан, бу куорат поликлиникалартан оннук стадияҕа тиийбит дьоннор ахсааннара эмиэ точный соҕус биллэр. Оннук 205 киһи бар. Бу дьоннор эмиэ хаһан эмит эмиэ диализка тиийиэхтэрэ диэн. Бу бүөрүтэр хаамай хыстары туохханы туохтан хыстараллар? Төрүөтэ, булары төрүөтэ. Бүөр ырытын төрүөтэ диэн оттон бүөр ырытын наһаа элбэх, например, былаана врожденный диэн төрүн төрүөҕүттэн ыалдьар ыарыылар бааллар. Ол биллэр ыарыылар бааллар. Онтон кыра оҕолор кыра хаастарыгар да биллэр, арыы чулаатын да сиэхтэринэ биллэр оннук ыарыылар. Онтон былаана собственно били дьиннээх бүөр ыарыылара диэннэр бааллар. Сөп. Онно былаана ол гломерулонефрит диэн бүөр хаамай ыарахан ыарыыта ол төрүөтэ диэн оттон дьиҥинэн бу иммунная система кэһиллиититтэн тахсар сөп да ол эрдэттэн киһи маннык предрасположенностаах бу иммунная систематыгар уже хатыр бэлэмнээх курдук буолар ону буоллаана ити тымныйыы атын ити эмтэртэн иһин оҕустарыы ол просто толчок курдук буолар дьигинэн сөп ол оннук ити иммунная система онтон билигин буона кэмҥэ наһаа элбэх вторичный диэн ол аата буоллаҕына атын ыарыылартан бүөрүгэ охсубут ыарыы олус элбэх. Билигин буона бастакы миэстэҕэ ол ыарыылар тураллар. Например, ити сердечно-сосудистые сүрэх сүрэх ыарыылаах дьоннор, гипертониктар, сахарнай сахарнай диабеттаахтар ол оргоччоттон диагноз турда даҕаны бу дьоннор биллэллэр. Бу дьоннорго хайаан даҕаны бүөдөрүгэр оҕустараллар. Эрдэттэн эрдэттэн профилактически Көрүммэтэхтэринэ, ол 100% бүөрүлэригэр охсуллар. Ото бу Евгения Николаевна, бу холобура диагностикалыырга, ол аата бу ыарыыны буларга киһиэхэ да ханнык ньымалар баалларый? Аныгы билигин технологияларынан баар буолуон сөп. Ити буоллаҕына, дьиҥинэн бүөр ыарыытын диагностиката диэн оннук алаа сложный буолбата. Дьиҥинэн бу этин этэмит маннык ахсаана билэргейин ыарахан диибит даҕаны да дьиҥинэн диагноз туруорарга бүөр ыарыытыгар Туох да улахан оннук дьэ, ол даже үрдүк технологияны улаханнык наада да суох Оннук, потому что дьиҥинэн хас биирдии киһи любой балыыһаҕа, любой даже участковай балыыһаҕа билигин общий анализ мочи диэн иик аналиһын ханна баарар оҥоһуллар. Ону боростуой иик аналиһын көрдөххүнэ туох эмитэ маннык кэһиллии баара даже вот аан бастаан көрдүн да сразу көстөр. Например, оттон олох үчүгэй буолан то үчүгэй буоллаачы. Ону дьиҥинэн кыра да кэһиллии баар буоллаҕына ону көстөр, ону чэ дальше хайыахха наада. Аан бастакы ол подозрение аан бастакы бу туох эрэ баар быһыылаах диэн боростуой иик аналиһыттан көстөр. Евгения Николаевна, сааһыран истэххэ биир үлэ тэхэтте уларыйар да сааһыр дьоҥҥо. Оннук баа сааһыран истэххинэ диэн отун киһи барыта кырдьар. Киһи барыта кыдьан онно баана сааһыран истэҕин аайы хас биирдии киһи организма уларыйар. Ну, хас биирдии киһи атын туспа гынан баран уопсай понятиенан буона киһи организма чэ биэһэн сааһаттаната кыдьар диэн буолар сөп. Онно буоллаҕына, во-первых, сааһыран иһэр дьоннорго бу тымыр. Сүрэх, тымыр ыарыылар. Онно саастаах киһи буоллаҕына олох здоровой, муус здоровой диэн киһи суох буолар. Хайаан да кинилэр ыарыылаахтар. Ону биир эрэ ыарыы буолбатах. Аны киһи бу киһи сааханна диабеттаах буолуон сөп, гипертоник буолуон сөп, ишемическая болезнь диэн. Онон буоллаҕына ол ыарыылар хайаан да бар буолар. Онтуган буоллаҕына бүөргэр иһин бүөр охсор. Онно буоллаҕына если ол ыарыылар суох да буоллахтына бу киһи кыдьыы быһыытынан тымырдар кыамыр кыарааһына диэн бар. Сөп. Онно хаан эргиирэ мөлтөөн бу бүөргэ эмиэ оннук охсор. Ону буоллаҕына 60 сааһыттан үрдүк саастаах дьоннорго 35% киһи хайаан даҕаны бүөрүгэр оҕустарар диэн оннук статистика аан дойдуга баар эмиэ. 35 Евгения Николаевнаттан ити туох холобура хайдах булаана мин бырааска барабыный? Холобура бу бүөрүҥ мырыйда быһылаах диэн билиэн сөбүй киһи? Киһи бэйэтэ. Дьиҥинэн буолана дьоннор ити эмиэ этэр эппитим курдук статистика маны ыарахаттардаах диэн тоҕо диэтэргин бүөр буоллаҕына улаханнык ыалдьыбат. Ол иһин дьоннор мээнэ көрдөрбөттөр. Бүөр маннык хаам тутан биирдэ эмит ыалдьар. Ити ол таас хамсаатаҕына ыалдьыан сөп. Эбэтэр олох улахан воспаление, температура тахсан, онно, конечно, дьоннор бараллар була. Атаак буоллаҕына кыратык маннык нойдаан ду биллэрэр дуу, оннук иин буоллаҕына дьоннор мээнэ көрдөрбөттөр. Ол гынан баран оттон бу хас биирдии киһи буолатын кыдьаас эрэ киһи буолата хас биирдии киһи буолана бэйэтин эмиэ кыратык көрүнэ сылдьыахтаах да ону буоллаҕына Ити ангина кэнниттэн, игин тымныы кэнниттэн хайаан даҕаны хада ииктииллэригэр бэйэлэрин вниманиеларын обращайдыахтаахтар ииктэрин дьүһүнүгэр сорох кырдьаҕас дьоннор Ииктэрин дьүһүнүн көрөллөр. Дьүһүнүн көрүөхтээхтэр Дьүһүнэ хатта буоларый? Иик дьүһүнэ. Ону мана хайдара бу воспалительный им баар буолуп буоллаана ииктэрин дьүһүнэ хайаан да олоруйан бу нормальный иик иик дьүһүнэ буолаан та хырдык эбэтэр сырдык араҥас иин үннүк курдук буолар мутнай Маны дьүһүнэ хадара прозрачный кытархайдыҥы осын уларыйбыт буоллаҕына онно хайаан да көрдөрүөххэ наада. Сөп. Оттон бу маны холобура бүр ырыыларыттан харыстанар, бу ыарыыны кыччатар тугар туох ханнык үлэлик тэрээһиннэр баралларын кылгастык. Оттон бу кэнники кэмнэргэ буоллаҕына биһиэхэ биһиги элбэх үлэни ыытаһатыыбыт. Бу сыл аайы буоллаҕына Международный день почки диэн Николаевна билигин реклама кэнниттэн кэпсэтибитин салгыахпыт. Евгения Николаевна, дьэ бу бүр ыарыыта аччыырын курдук туох тэрээһиннэр баралларын туһунан кэпсэтиэххин өссө алгы. Бу аан дойдуга он онус сылын буоллаҕына День почки диэн март Кулун тутарга биир күн бар, анал күн. Оннук биһиги республикатар буона биһи быйыл День почки диэн үһүс сылын ыыттыбыт. Ол тугунан күҥҥэ буоллаана биһиги ыарахтары приемнуубут, профилактический арааһына лекциялары ааҕабыт. Быйыл буоллаана, быйылгы День почки буоллаана оҕо бүөрүн ыарыыларыгар потому что тон киһи доруобуйата кыра даатын саҕаланар буолла. Ол иһин оҕо эрдэҕиттэн хайдах бүөрү харыстаан, доруобуйаны харыстаан харыстыырга үөрэтэргэ аналлаах бу күнү ыыттыбыт быйыл сөп. Онтон бу кэнники бу октябрьга буолаана биһиги биһиэхэ бу «Надежда на будущее» диэн наһаа үчүгэй интернет-проект тэрийбит Наталья Каратаева диэн тэрийбит ол көмөтүнэн биһиги эмиэ олохтоохпут да республика олохтооҕо республика олохтооҕо бу интернет надежда на будущее диэн проект любой киһи бу арыйан көрүөн сөп онно буоллаҕына биһи консультация биэрэбит любой вопросыга эппит сөп уонна саҥа туох били профилактическай бүөр ырыытын профилактикалыыр ньымалар бааларын ол проекка кэпсиир ол Наталья Каратаева проегар онно биһи консультаннар быһыытынан хайыбыт Уонна былаана бу октябрьга ыыппыт бу күннэргэ икки күн, үс күнү быһа буолла. Онно уонна в основном бу ыарахаттар бэйэлэрэ боппуруос биэрэннэр наһаа активнайдык кытыннылар. Уже диализка да сылдьар ыарахаттар, ол ыарахаттар аймахтара кэлэннэр бу ыйыттылар аймахтарбытын хайдах көмөлөһөбүтүй, аһыылларыгар да аһылыктарын хайдах тэрийэргэ игин ону барытын кэпсээтибит. Онно биһиэхэ онно хас сыл аайы ыытыллар. Уонна ол «Надежда на будущее» проекка, конечно, хас Оны биирдии киһи интернетке киирэн киирэн көрүөн. көрүөхтэрин сөп. Хас биирдии. Евгения Николаевна, бу бүөр ыарытын туһунан сүрүн өйдөбүлү биһиэхэ биэрбиккэр махтанабыт. Халгыы бу бүгүн кэпсэтиибит тула эмиэ биһиэхэ сэһэргии, сүбэлии кэллэ. Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна, үһүс нүөмэрдээх республикатаа балыыһа үрдүк категориялаах уролог бырааһа Варвара Ильинична Литвинова көрсүөххүтүн доҕоттор. Дьэ, Варвара Ильинична биһиэхэ эмиэ бириэмэ булан кэлбиккэр махтанабыт. Оннуттан бу урология өттүттэн көрдөххө, тыйыс сиргэ олорор дьон биллэн турар үгүс кыһалҕаны көрсөр буолуохтаахпыт дии, ол туһунан кэпсиэри. Мин уролог быраас буоларым быһыытынан Бу кырдьык крайний севергэ олорорбут олорорбутугар биһи эдэр уолаттарбыт наһаа чараастык таҥналлар, ол иһин билигин последнее время наһаа элбэх простатит баар. Бастаан, конечно, острый простатит буолар, онтон переходит хронический простатит диэҥҥэ. Оннукка буоллаҕына билигин эдэр оҕолор бары бесплоднай буолан хааланнар ол темата наһаа элбээтэ. Онон мин ол в основной ол боппуруоһу эдэр оҕолор бары кроссовканан сылдьаллар, тымныытык таҥналлар, бары массыыналаах курдуктар, тымныы сидиэнньэҕэ олороллор. Ол түмүгэр бары үксүлэрэ простатит буолаллар. Простатит диэн туох ырыный? Простатит диэн эр дьоннорго эрэ баар предстательная железа диэн баар. Ол железа мочевой пузырь уонна прямой кишка икки ардыгар сытар. Ол иһин олох тымныы сидиэнньэҕэ олорорго чугас. Ол иһин тымныы сидиэнньэҕэ олордулар даҕаны иккилэригэр эрэйдэнэллэр, хабахтарын диэки дискомфорт буолаллар уонна температуралара тахсар, чаастатык ииктиллэр, түүн хаста да тураллар. Ол быһыытынан бырааска көрдөрө кэлэллэр. Эдэр оҕолор кэлэллэр билигин бырааска көрдөрө. Онно кэллэхтэринэ оттон диагноз турара түргэн. Бастаан, конечно, анализ мочи ылабыт хаһан буоларын курдук. Сперма аналиһын ылыахпытын сөп. Простатический сок диэн ылабыт уонна УЗИ простат оҥоробут. Оннук гынан обращайся вовремя обращайся гыннахтарына наһаа үчүгэйдик эмтэнэр. Ону биһи оҕолорбут оттон хорохтор тыаҕа олороччулар обращайся гымматтар, кыбысталлар хорохтор. Ол иһин кэлбэтэхтэринэ, конечно, хроническай простатит буоларыгар тиийэр буолааччы. Демография вопроһа этэ. Ахсааммыт эбиллиэхтээҕэр итиннэ биир сиргэ тэпсэнии туруохпут эбэтэр аччаан ылыахпыт. Хөп, оттон бу холобура киһи күҥҥэ хайаан даҕаны 2 литр ууну иһиэхтээхпин диэн дии. Инньэ диэн олох бар билэбит, даже сороҕор үс литрэҕэ дылы тиийиэхтээх диэн. Ол убут барыта тахыахтаах да. Бүөрбүтүн бартын үлэлээн Оттон биһи таһаарар. урологтар быһыыларынан, нефрологтар быһыытынан 2 литр ууну иһиэхтээхпит диэбит. Ону в основной тугунан норма баар билигин. Киилэҕин 30 миллилитргэ төгүллүүгүн, оччоҕо төһө күҥҥэ иһиэхтээх уун таххан кэлэр. Ону боростуой да киһи төгүллүөн сөп буолла. Ыйааһынын 30 миллилитргэ төгүллүүр. Но в основном 2 литрэттэн 2 аҥаар литрэҕэ дылы иһиэхтээх. Оччоҕуна шлакпыт тахсар организммытыгар син биир обменный нарушение баар, ол иһин кумахпыт, тууспут тахсар. Ууну аҕыйахтык иһэр буоллахтарына биһиэхэ өссө мочекаменная болезнь диэн баар урологтарга мочевой диатез диэн кумах мунньустааһына баар. Ол оннук ыарыылар үөскүүллэр. Ол ыарыылар үөскээтэхтэринэ кумах аанньа тахсыбатаҕына иигин эмиэ аанньа таххыбат. Оччоҕуна бүөрүҥ барыта расширяется, ол кэнниттэн дьэ эмиэ почечная недостаточность буолан диализка тиийбит ыарыһахтар эмиэ бааллар. Оннуктар билигин мочекаменная болезнь диэн тэн элбэхтэр. Таас үөскээн хаалар булар. Таас үөскээн хаалар. Ол тааспыт буоллаҕына УЗИ-нан көрдөрдөхпүтүнэ сразу билэбит. Ол биллэхпитинэ 5 миллилитртэн миллиметртэн үөһэ эрэ буолбут буолар таас диэн аатырар. Ол онтон кыра буоллаҕына кумах диэн аатырар. Кумахпыт как речной песок маннык кычыгырыы сылдьар кумах буолар. Онуттан в основном биһи уу иһэрдэ сатыыбыт. Ол иһин ууну иһиэхтээхтэр. Ууну истэхтэринэ, конечно, уу барытыгар көмөлөһөр, организмы питайдыыр. Барыта. Оттон итиннэ чэй киирсэр да холобура ити ууга биир ороҕор буола этэбит биир ыстакаан уу истим ыраас уу, онтон иккиспэр буола чэй истим, ите икки стакан истим диye. Оттон биһи ол үөрэтэрбитинэн барытын ааҕыахтааххын күҥҥэ, но икки аҥаартан син биир тахсыа суохтаах. Икки аҥаартан таҕыстаҕына эмиэ нагрузка буолар буолла организмҥа, ол иһин давлениеҥ тахсан буолуон эмиэ сөп. Но туох үөрэтинэн, наука үөрэтинэринэн ыраас уу иһиэхтээхтэр. Варвара Ильинична, ол живая вода, мертвая вода дииллэр диэбит да. Эбэтэр булан ити оргуйбатах муус уута бар холобура. Ол как бы дистиллированная вода курдук буолар буолла дии. Ону муус уутун маннык үөһэ маннык туохтаах слойдаах буолар дии. Ол слойун ылан баран иһиэхтээхтэр. Ылан баран. Ылан баран. Онно иһин биир кирэ мунньустар. Ол кирин ылан баран истэххитинэ нормальный уу буолар. Ота кинини ити муус уутун оргуппакка эрэ иһэр төһө туолаай? Ону мин улаханнык этэр кыаҕым мин саныахпар оргутан иһиэххэ наада все равно. Отон оргуттахха ити оргуттахха мертвая вода дииллэр эптэ. Оргуппата буолар живая дииллэр. Ону Но все равно оргутан баран иһиэххэ наада. Билигин эҥин араас ыарыы элбэхчэ. Варвара Ильична, ити простатит холобура эдэр дьоҥҥо үксүн билигин көстөр буолла диин дии. Оттон хаастаах дьоҥҥо хайдаҕый? Саастаах дьоҥҥо в основном ол предстательная железа диэммит эппитим курдук мочевой пузырь уонна прямой кишка иккардынан сытар. Сааһырбыт дьоннорго гормон уларыйар, тестостероннара аҕыйыыр. Сааһырбыт киһи ол иһин бу простатабыт улаатан киирэн барар. Ол улааттаҕына ол простата ортотунан мочевой канал барар. Ол мочевой канал аттынан узел үөскүүр. Ол тестостерон хайаан узел үөскээн, узел ыга тутан ол ииктэрин таһаарбат буолар. Оччоҕо кырдьаҕас дьоннор түүн түөттэ, биэстэ тураллар. Сорохтор наһаа элбэх уончалыыта тураллар. Но нормальный киһи, здоровый киһи түүн биирдэ иккитэ туруохтаах. Ол норманан ааҕыллар. Онтон ортон ордук турар буоллахтарына дьэ уруулакка барыахтаахтар. Ол ити бастакы туга да били ол бастакы показатель. Онно ол ииктэрэ аанньа кэлбэккэ напор напордары мөлтүүр, струяларын гиэнэ бытаан буолар, ииктэрин туппат буолаллар. Ол наһаа куһаҕан ииктэрин туппат буолаллар бары хайдах эрэ иик сыттаахпыт дии кэлэллэр, ыарыһахтар кэлэн көрдөрөллөр. Билиҥҥи дедушкалар үчүгэйдик көрдөрөллөр. Но кэлиэхтээхтэр буола барааска. Сорохтор эмиэ кыбысталлар, урукку коммунист, коммунистическай саҕа, саҕа дедушкалар кыбыстар курдуктар. Но все равно кэлиэхтээхтэр буолла. Оттон эмтэниллэр буоллаҕа дии. Ол эмтэниллэр. Биһи билин оттон ону стадиятынан, конечно, арахсар, хайдах эмтэнэрэ. Ол стадиятын биһи эмиэ остаточная моча диэн көрөбүт, УЗИ-нан көрөллөр, үчүгэй баайтык урофлориметрия диэн обследованиялаахпыт, онон көрөбүт. Первая стадия, это оттон ол стадиятынан көрөн киһиэхэ 5 сантиметр куба иик хаалыахтаах миллилитр курдук иик хаалыахтаах ол норманан ааҕаллар ол онтон үөһээ буоллаҕына уже стадиянан арахсан икки стадияны үһүс стадияны операция ыытаатыыбыт но билигин наһаа операция ыыппаппыт билигин консервативное лечениебит наһаа элбэх эмтэрбит наһаа үчүгүйдүк көмөлөһөллөр ол эмтэринэн олох качествотын тупсарыахха сөп кэллэхтэринэ үчүгэйдик тупсар онтон. Таас үөскүүр да. Ол ону хаттах хуурайан түһэрэ аттыы эбэтэр репрессиянан ылар. Биһи буоллаҕына ол 5 миллилитргэ дылы уу иһэрдэбит, оттон уу иһэрдиэхпит да, отторунан игин эмпит элбэх биһи анна таас суруйар эмтэрдээхпит оннуктары биэрэбит. Ханнык ханнык сбор специальный сбор бар бу? Фитотерапия диэн фитотерапия тон отторбут элбэхтэр эҥин раз Ону мен Ону биһи ол туустарбыт туохтарынан арахсаллар. Фосфаты, ураты диэн көрүҥнээхтэр. Хайдах аһы аһыыргыттан оннук же туус тахсар. Например, элбэх уун үүт иһэр буоллахта фосфата диэн буолар. Онтон элбэх эти сиир буоллаҕына оксалата диэн буолар. Ол оннук көрүҥҥэ оттору уларыйар. Онон көрөн отторун аныыбыт. Оттон оттору буолуо да туус сурайар эмтэри аныыр буолуох. Махтал. Дьэ билигин күндү көрөөччүлэрбит уопсай бүөр ыарыылара диибит. Уопсайынан дии бу инни диэн кэпсэтэ олоробут. Ол эрэн доруобуйа улахан охсуулаах уонна кутталлаах почечная недостаточность диэн итинник термины биһи элбэхтэ диагноһы диэ элбэхтэ истэбитти. Оннуттан гемодиализ туһунан биһи эмиэ наһаа элбэхтэ истэбит. Бу иккиэн олох хайдах даҕаны арахсыспат туохтар өйдөбүллэр. Онон бу туһунан биһи хайаан даҕаны бүгүн кэпсэтэн ааһыахтаахпыт. Көрсүөҕүҥ билигин студияҕа Диалог медицинский киин гемодиализ салаатын главный бырааһын, үрдүк категориялаах нефролог быраас Антонина Ивановна Анисимова. Үтүө күнүнэн Антонина Ивановна кэлэн биһиэхэ эмиэ сэһэргэ кэлбиккэр, сүбэлии кэлбиккэр махтанабыт. Уонна дьэ бу 2014 сыллаахха да гемодиализ киинэ аһыллыбыта дии, ол туһунан кэпсээрэ. Үтүө күнүнэн муус устар 27 күнүгэр 2014 сыллаахха бу биһи республикабыт күнүгэр республика бүөр ыарыһахтарын ыарытын тиһэх стадиятыгар тиийбит дьоҥҥо сүрдээх улахан бэлэх буолбута. Бу күнтэн ыла бу гемодиализ диэн медицина көмөтүгэр туох баар наадыйар киһи бар, туох баар наадыйар киһи барыта ылар буолбута. Онон ити сүрдээх суолталаах Онон балаһыанньа арыычча чэпчээтэ буллаа дии. Чэпчээтэ, чэпчээтэ туох диэн булла. Киһи барыта билигин бу көмөҕө наадыйар киһи барыта бу көмөнү. ылар. Ылар дии. Ол ити улахан улахан суолталаах событие буолбута. Ити хас хас сиргэ бар Якутскайга бар дуо, атын куораттар бүтүн эмиэ бар дуо? Суох, бу күҥҥэ биһиэхэ биэс сиргэ бар. Дьокуускай куоракка бу биһиги саамай Дальний Восток үрдүнэн саамай улахан кииммит бу медицинскэй диализ центра диалог диэн. Бу манна биһиэхэ 224 киһи эмтэнэр бу бүгүҥҥү күҥҥэ. Уонна буллаҕына бу республиканскай балыыһа биир нүөмэрдээх балыыһаҕа бар, отделение хронического гемодиализа, Жатай балыыһатыгар бар, Якутская больница Двомскеҥҥэ уонна Мирнэй уонна Нерюнгри куоракка бааллар. Сөп, билигин биһи кэпсэтиибитин реклама кэмтэн салгыахпыт. Антонина Ивановна дьэ сэһэргэйбитин салгыахха ити почечная недостаточность диэн өйдөбүл туһунан кэпсэтэн испиппитий пожалуйста ол туһунан кэпсээ Бүөр ыарыылара бу почечная недостаточностька тиэрдэр түгэннэригэр начальнай кини саҕалааһын стадиятыгар буоллаҕына туох даҕаны улахан эмиэ признак уох Туох даҕаны киһини туох даҕаны долгуппат, туох даҕаны бу биллибэт. Тоҕо диэтэххэ, били бу Евгений Николаевна эппитин курдук бүөр ыарыылара үксүлэрэ биллибэтинэн ыалдьаллар. Скрытая диэн кини буга кутталоннаһатар. Онтон дьэ бүөр ыарыыттан бу уже тиһэх стадиятын тиийэр чугаһыгар бу киһи дьэ туох буолар сылайар буолар түргэнник кини хайдах эрэ сирэйин дьүһүнэ уларыйар хайда эрэ кини бледнай буолар, бу анемия уже холбоһор. Эбэтэр кини буоллаҕына сүрэҕэ лөхсүйэр буолар, хотуолуон сөп. Ити олох тиһэх стадиятыгар биирдэ биллэр. Ол иһин буоллаҕына ити бүөр ыарыытын тиһэх стадия ыарыылаах киһи тиһэх стадиятыгар тиэрдибэтин туһугар эрдэттэн олох аналиһы барытын көрдөрө анализтан аналиһын туттаран, бырааска көрдөрөн олох кэтэбилгэ сылдьыахтаах. Потом бу дьэ гемодиализка кэлбит киһи онно хайдах эмтэнэри уонна кини онтон эмтэнэн холобура хайдах олорой халкы кини тугу олоҕу тупсарда Маннык диэн гемодиализка үйэтэ хуурһубуддук диэн этиэхпин баҕарабын гемодиализка кэлбит киһи холобура бу олоҕу манан бүтэр диэн буолбатах боруос даҕаны атын олох саҕаланар бу диализнай ыарыһахха биһиэхэ билигин эмтэнэ сылдьаллар ыарыһахтар 1992 сылтан 93 сылтан 95 сылтан элбэх ыарыһахтар бааллар. Бу ыарыһахтар холобура кэргэн ылан, оҕолонон, үлэлэригэр толору үлэлээн, оннук сылдьар дьоннор элбэхтэр. Хөп уонна буоллаҕына оттон туох диэн холобура бу нэдиэлэҕэ үстэ сылдьаллар. Нэдиэлэҕэ үстэ сылдьаллар түөттүү, түөт аҥардыы, биэстии чаас. Кэлэннэр биһиги центрбытыгар эмтэнэн бараллар. Кинилэр дискомфортинг суох буолар кинилэргэ? Үксүлэригэр суох. Оттон арааһынай ыарыылар бааллар. Хорох буоллаҕына били туох диэн почечная недостаточность осложненный диэн ол аата холобура те особенно те сүрэх ыарыыта, хаан баттааһына уонна ити диабет деген сэргэстэһэр буоллаҕына оччоҕуна туох диэн бу ыарыы арыт ыарахан соҕустук барар. Онтон үксүлэрэ бу ыарыыны оттон чэпчэкитик аһарыналлар, толору олору полноценный олоҕунан олороллор диэхпин баҕарабын. Уонна буоллаҕына туох диэн холобура бу биһиги кииммит европейскай мировой стандартка эппиэттиир бу сабыс саҥа киин арылынна. Сөп тире күндү доҕоттор ыалдьыттарбыт эһиэхэ вопрос бар буолары пожалуйста ким диэҥиний Оны вопрос. Здравствуйте, Баишева Александра. Я хотела бы спросить насчет детей, передается ли по наследству почечная недостаточность? Лучший вопрос. Спасибо за вопрос. Вот сама почечная недостаточность, она по наследству не передается. Значит, есть заболевания, которые э, являются наследственно обусловленными. То есть это не все 100% почечные заболеваний. Ну, к примеру, гломерулярная патология. Гломерулонефриты различных типов, какого-то типа гломерулонефрит, и то не все гломерулонефриты, могут передаваться наследственно. Это называется немодифицируемый фактор развития э, хронического гломерулонефрита. Но существуют еще и модифицируемые факторы, то есть факторы, на которые мы можем влиять. И если значит, мы приложим все усилия значит, к тому, чтобы не было вот этих факторов, которые от нас зависят, зависят, да, то болезнь может не развиться. Не Ону бу оҕолоругар бэриллибэт диэтин. 50 на 50. Это не 100%. Хайаан да бериллэр диэн буолбатах. Э, поччоҕуна буллаҕына бу биир ырыахтарга биһитиэхпит сөп буллаҕа дии бу эмтэнэр дьоннор гемодиализка сылдьар дьоннор үйэлэри моҥууллар диэн уһуннук олороллор. Уһуннук олороллор. Холобура биһиэхэ бу 92 сылтан 24 сыл олорор дьоннор бааллар. 24, 23 сыл гемодиализка олорор дьоннор. Билигин даҕаны кинилэр уһуннук олоруохтара. Бу билигин тохтообокко ылайдьаллар. Бу дьоннор олох тохтообокко ылайдылар. Бу дьоннор олох нэдиэлэҕэ икки үстэ. Түөттүү, түөт аҥардыы, биэстии чаас кэлэннэр биһиэхэ сылтан кэмтэнэн бараллар. Дьэ, ити курдук наһаа үчүгэй күндү доҕоттор быраастарба хайдах курдук биһиэхэ бүгүн үрдээх интэриэһинэйдик уонна киһини үөрдэр кэпсээннээхтэр. Вот онон халгы бу уустук диагнозтаах уһуннук эмтэнэр ыарыһахтары бары өттүттэн ураты болҕомтоҕо биллэн турар наадыйаллар буоллаҕа дии. Ону тэҥэ медицина олоҕу кытары тэҥҥэ сайдар, эмтээһиҥҥэ саҥалыы ньымалары, сыһыаны үөскэтэр. Персонализированнай, ол аата хас биирдии киһиэхэ сыһыаннаах медицина диэн тугуй? Ол туһунан кэлэр сюжетка көрүөҕүҥ. 2014 сыл тохсунньутуттан үһүс нүөмэрдээх республикатааҕы балыһа иһинэн Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин өйөөһүнүнэн персонализированнай медицина киинэ арыллан үлэтин саҕалаабыта. Бу киин сыала ыарыһахха генетическэй анализ түмүгүнэн киниэхэ тус бэйэтигэр сөп түбэһэр эми уонна дозаны талан анааһын, хас да эм хардарыта үчүгэй буортулаах дьайыыларын эрдэттэн билэн сэрэтии буолар. Персонализированная медицина диэн ол ата хас биирдии киһи национальноһын, оннооҕор ыйааһынын, кини туох куһаҕан привычкалааҕын, кини ыарыытын, ону таһынан ханнык атын эмтэри иһэ сылдьарын барытын уопсай анализтаан, киниэхэ ханнык эм түбэһэрин уонна оннооҕор ол эмин дозатын кытта подбордуур, ол это индивидуальный подбор диэн ааттанар. Эм талыллар буллаҕына, ол персонализированная медицина диэн ааттанар. Персонализированная медицина өҥөтө терапевт эбэтэр атын кэтээн көрөр специалист быраас направлениетынан буор босхо оҥоһуллар. Бу көмө уустук диагнозтаах, олоҕун устатын тухары иһэр эмтээх ыарыһахтарга, сааһырыыттан быар-бүөр үлэтэ мөлтөөбүт дьоҥҥо уонна кыра саастаах оҕолорго оҥоһуллара саамай тоҕоостоох уонна туһалаах диэн клиническэй фармаколог Нюргиана Владимировна Попова сэһэргиир. Персонализированная медицина уопсайынан сүрэх ыарыылаах дьоҥҥо ити ишемическая болезнь сердца диэн буоллун, үрдүк давлениелаах дьоҥҥо тромбоз сосудов диэн баар сөп. Ол хаан хойуу буолан инсульт, инфаркт диэн кэнники наһаа элбэх кэнники бириэмэҕэ. Уонна сүрэхтэригэр операциялаах дьоҥҥо, онкологическай ыарыылаах дьоҥҥо уонна эпилепсия курдук ити олохторун тухары эмтэнэр иһэр эмтээх дьоҥҥо уонна билигин быардарын трансплантациялаабыт дьоҥҥо эмиэ кинилэр эмтэрин биһи таблеткаларын подбордаан биэрэбит. Бу киин арыллыаҕыттан үс клиническэй фармаколог, аллерголог, иммунолог быраастар республика үрдүнэн фармакогенетическэй уонна чуолаан онкологияны эмтиир эмнэр эккэ-хааҥҥа эппиэттэһиилэрин, уһуннук иһиллэр эмнэр концентрацияларын чинчийэр 5 тыһыынчаттан тахса аналиһы оҥорон, дьон сөпкө эмтэнэн үтүөрэллэригэр төһүү күүс буолаллар. Улуустары кытта чугастык үлэлиибит. Улуустартан оннооҕор Уус Яныттан, Өлүөхүмэттэн, Нерюнгриттан, Мирнэйтэн тиийэ анализ ыыталлар. Хаан аналиһын эбэтэр ыарыһахтар бэйэлэрэ кэлэллэр. Ону анализ оҥоһуллар, биһи заключение оҥоробут уонна онлайн консультация диэн. Эһиилгиттэн телемедицина диэн баар буолуохтаах. Аан дойду үрдүнэн балтараа тыһыынча эмкэ маннык анализ оҥоһуллар буоллаҕына, күн бүгүн бу кииҥҥэ 21 эмкэ оҥоһуллар. Доруобуйаҕа улахан кутталлаах ыарыылары эмтииргэ аныгылыы сөптөөх ньымалары олоххо киллэрии эмтиир эйгэ сайдар суола. Аллергия баар түбэлтэтигэр или олох даҕаны сорох эмтэр сөп түбэспэттэр генетически. Тоҕо диэтэххэ, бу эмтэри активнай оҥорор геннар, ферменнэр бу киһиэхэ олохто суох буолуохтарын сөп. Сахаларга оннук наһаа элбэх эбит. Бырыһынынан көрдөххө, аан дойдуга холоро бу сахалар геннэрэ оннук дефектный обмен диэн ааттанар. Биһиэхэ холоро бу эмп олох кыра дозата наада. Эп эбэтэр олох улахан доза наада. Ол киһи национальноһыттан эмиэ тутулуктаах эбит. Дьэ, күндү доҕоттор, биһиги бу бүөр ыарыылаахтар хайдах хаһыахтаахтарый? Ол туһунан биһиэхэ биэриибит үтүө сүбэһитэ ХИФУ доруобуйа институттан центр питаниеттан доктор Константин Максимович Степанов кэлэн турар. Дьэ, пожалуйста, Константин Максимович кэпсээрэ хайдах аһыылларый? Уопсайынан хайдах аһыылларый диэни быраас уонна диетолог быраас сүбэлиир. Мин буоллаҕына сүбэһит быһыытынан бу астарын хайдах астаныахтаахтарый диэн мин технологиятын кэпсиибин. Ол иһин бүгүн мин аҕаллым холобура бу бүөр ыарынан ыалдьар дьоннор уопсай холобура аһылыктара диэн холобура ити быраастарым эмиэ эппиттэрин курдук араастаах ди бастаан ыалдьан эрэр киһи онтон ыалдьыбыт онтон баалаппыт киһи онтон олох эпэрээссийэлэммит киһи диэн тут тутта Ону барытын биирдэ этэр киһи. Ол команда уопсайынан эттэххэ, холобура бу бульоннары кинилэр иһэттэн туттунуохтаахтар. Балык даҕаны, эт даҕаны, туох да киэннэриттэн. Сөп? Оччоҕуну туох хайдах ииллэрий? Ону дьэ оччо хайда миин иһэллэрий диэн. Холобура миин диэн холобура кинилэр бу холобура туохтары овощелары игин оҕуруот астарын туспа буһаран баран ол миинин буолбатах, ону туспа пюрелээн иэхтэрин сөп, эбэтэр ити үүт туох мииннэр диэн бааллар бат да онно кыратык лап вермишеллээн баран иһиэхтэрин сөп онон холбуйаллар уонна то холобура тууһу олох ограниченно туттуохтаахтар дии ол иһин хаһан да тууһу эппэттэр уонна оттон биһиги оннук ыарыһах баар буолла ол аата бу дьиэ кэргэҥҥэ ол ылыныллыахтаах ону туспа тоһоҕолуу тоһоҕолуу киниэхэ оннук бэлэмниибит диэн диэн буолта холобура тууһа хуох астаан баран бэйэбит тустаныахтаахпыт диэн диэн буолла Оттон бу бүгүн аҕалбытым холобура көрдөрөрбөр бу холобура күҥҥэ икки сымыыт саха хортуоска диэн. Ону хортуосканы бу калийа элбэх буолан кинини ыраастаан бараннар ууга сытыараннар калийын суурайа түһүөхтээхтэр. Ол аата киэһэ холобура ыраастаан баран улахан гына кырбаан баран ууга ууран кэбиһэбин уонна үс чаас буолан баран уутун сүөккээн кэбитэ. Эбэтэр сарсыарда хайгаан уутун сүөккээн дьэ буһарыахтаахтар. Оттон хөп оннук иһин кинилэргэ. Онтон бу холобура этэрим курдук кинилэргэ туус көҥүллэммэтин иһин бу кэнсиэрбэлэммит ас көҥүллэммэт холобура онтон холобура бу маннык оҕуруот аһа баар буолла холобура аһа сиробун сүөккээн баран бээтин холобура сиэхтэрин сөп диэн ирииһи бу хааһылары гин сииллэр ол баран бу хараҥа өҥнөөх эбэтэр били пропаренный ириистэригин ордуктар оннукта ирииһи буһарарга уратыта диэн холобура кууйан үчүгэйдик кууйан баран хаппахтаан баран буһардахха хаппаҕын арыйбакка дии паарыгар бэйэтин паарыгар оччоҕо калия гин постара аҕыйыырыгар эмиэ үчүгэй. Онтон кинилэр бу эт астары хайда буһаралларый диэн куруук ыйыталлар. Ону эт астары холобура фрикаделька, котлет деген диэн буһарабыт дии. Ону холобура эмиэ эрийэн баран иккитэ бу кыараҕас мясорубкаҕа эрийэн баран бу килиэбин игин эбэн баран өссө эриллиэхтээх. Оннук били элбэхтик механически хамсатаммыт били этин туох эттиктэрин араастыыбыт оттон буһараллар. Оттон ити ириистээх торуо игин сиэхтэрин баа плов игин сиэхтэр оччо этин туспа буһаран баран бульонун сүөккээн баран ол эти кырбаан баран дьэ биһи буһарыахтаах. Тону уопсайынан паарга уонна туохха буһараатыыллах. Оттон Константин Максимович, ити нар бульонун хуу оҥорон иһэбит суоҕун. Туди эппит бустаҕына барыта витаминэ барыта бульону барар буолбатах. Оттон витаминэ диэн бото хорох эттиктэр хаалаллар. Ону бу кинилэргэ хорохторго фосфора, калия уонна белоктарын эмиэ хайыыллар бат эти биһи быраастар билэппиттэрин курдук холобура. Кимиэхэ эрэ белок наада, кимиэхэ эрэ белок аҕыйатыахпытын наада диэн. Ол иһин ити уопсай тугун кэпсээтэхпинэ туругун кэпсээ оннук Ол аата биһиги быраастарбытын кытта сүбэлэһиэхтээх Оттон холобура диетолог быраас барытын оҥорон биэриэхтээх холобура. Биһи центрбыт холобура уон сыл үлэлээн кэллэ. Биһи центрбыт салайааччыта Ульяна Михайловна Лебедева кини главнай бу биһи республика буолбута Дальний Восток. Сөп, Константин Михайлович реклама, ол кэнтэн халгы кэпсиэхпит. Дьэ, Константин Максимович, бу өссө салгыы бу туох продукталар тураллар? Оттон мин эппитим курдук холобура манна иһин биир дьиэ кэргэн барыта хайыктаах бу. Дьэ ол иһин киниэхэ холобура туус ограничес буолар. Ону киһиэхэ бу пищевой, пищевой привычка диэн баар буолар. Дьэ холобура бу хаахар бу арыллан турар луоскулаах да баҕарбатаҕым да иһин сиэх курдук. Сиэх курдук бэлэм Оттон мин маны барытын ылабын, манна хаппахтаах турар буоллаҕына ол аата доступная уох. Холобура туус эмиэ маннык нэлэччи турар буолла мин кэпсэтэ-кэпсэтэ тураммын маннык даҕаны Оччо барты маннык ууран тоҕо хабан кэллэ маннык ограниченнай эрэ буолуохтаах. Онто киһини наһаа ограничивайдыыр киһиэхэ отрицательнай тугу үөскэтэр. Эн маны иэмэ, маннык кыныма диэн биһиги бэйэбит көрдөрүөхтээхпит маннык игин кыра маннык туохтарынан уже өйдөбүл хаалыахтаах буоллаҕа дии. Сөп, сөп. Хөп, бырастар итинни туох диэн диэххитин сөбүй, баһаалыста. Мин бу Константин Максимович кэпсээбитин наһаа үчүгэй интэриэһинэй интэриэһинэй кэпсээнигэр эбиэхпин баҕарабын дьэ доруобай киһитэ аһыыр разнообразиета элбэх онно улахан хааччах суох. Онтон маны бүөр ыарыһахтар туох эрэ саҕаланан дэрэр буоллаҕына чэ в основном тууһу уонна аҕыйах эти сиэхтаахтар. Эти наһаа биһи наһаа эти элбэҕи сиибит хас сырытты киэһэҥи да сиэхпитин сөп. Ол буоллаҕына бүөр ыарыһахтарга буоллаҕына именно бу белковай диэн. Эт ити балык барыта белковай булла. Дьэ онтуган маны бүөргэр нагрузка оҥорор. Онон буолан чэ кылгастык эттэххинэ бу основной наһаа элбэх эти сиир бүөр ыарыыларыгар буортулаах. Сөп, халгы, Барбалинична. Уонна итиннэ кыттыһан этиэхпин консервированнай аһылыгы сиир наһаа наадата суох. Консервированнай аһылыгы сиэтэххитинэ, конечно, туус эбии элбээн өссө куһаҕан буолар уонна ууну аҕыйаҕы иһир эмиэ ууну аҕыйаҕы испэккэ иһин 2 литр ааллы ууну иһиэхпин наада. Аҕыйатан да. Онтон була бу диализка киирбит дьоннор диеталара аны төттөрүтүн уларыйан хаалар. Бу дьоннор ордугун аны эти иһиэхтээхтэр. Элбэҕи сиэхтээхтэр. Күҥҥэ олох киилэ аҥарыгар тиийэ эти иһиэхтэрин сөп. Сөп уонна буоллаҕына оттон туох диэн бу ограничениета диэн хааччаҕа диэн буоллаҕына фосфордаах аһы сиэһиэхтаахтар уонна туустаах уонна калийдаах аһы. Итини диализный ыарахтар бары билэллэр. Быраастар Махтал. Быраастар үчүгэй буолаллар. Фосфор диэн фосфор балыкка бар элбэх уонна фосфор хара килиэпкэ бар. Фосфор овсянкаҕа бар, уотурбаҕа бар. Ити курдук дьэ бу Хаамай атырдылар овсянка дии. Ото бу диализнай ыарыһахха барбат. Сөп, Константин Максимович, чоҕуну биһи бары дьиэ кэргэнинэн тутуһуохтаах буоллахпыт. Тутуһуохтаахпыт уонна оттон ону ограничениены эмиэ бары билиэхтээхпит. Уонна таамай главное олох газированнай напитоктары олох иһиэ суохтаахтар. Такайа да момеҥҥа Ордук эдэр ыччакка эдэр ыччаттарга эттэххэ уонна ити туустаммыт деген аһылыктары оттон ограничить гыныахтаахпыт. Кыччатаатыахтаах. Махтал. Захар Иванович оттайан дьэ тугу бүгүн итиэнтэй? Тугу бэлэмнээн кэллин? Ханнык хамсаныылары бу биһи оҥоруохтаахпытый? Көһөн алыппын на оннук олор. Дьэннук э. Кыратык имитин яхта. Хамсанын түһүөхэй. Бу ханнык баҕарар диагностаах ыарыһахха даҕаны эбэтэр үөрдэ даҕаны сылдьар дьоннорго иһин биир хамнаныы хайан даҕаны наада. Ону бу бүөрдэринэн ыалдьар дьоннорго эмиэ хамнаныы наада. Ону ол кылгатан кэпсээтэххэ маннык дьэ эрчиллии хаһан баҕарар ити доруобай дьон кэннирэ сүүрүүттэн хааланар буолла дии батта. Онтон буллаана бу лечебнай гимнастика бу чуолаан бүөр ыраахтарга хаамыттан хааланар. Бу 2 мүнүүтэ кэриҥэ хаамабыт бу. Боростуой хаамыы 2 мүнүүтэ кэриҥэ. Онтон тыынарбытыгар эрчиллии оҥорбутугар тыынарбытыгар булаана маннык өйдөөн 1-2 диэн ахсааҥҥа өрө тыынабыт. 3, 4, 5, 6 диэҥҥэ тыыммытын аргыадык таһаарабыт. Уонна 7-8 диэҥҥэ тыыммаппыт тутан турабыт. Оччону холобура Уонна туттубут 7-8 диэн ахсааҥҥа. Ити упражнение оҥорорго барыта итирдик тыыныллар. Ол бастакы упражнение холобур ити хаамыы кэнниттэн бу маннык упражнение барар. Ол бу өттүк баттанныбыт. Уонна илиибитин туора таһаарыахпыт, билигин маннык туора таһаарыахпыт. Ол бириэмэҕэ атахпытын хардырытаарын кэннигэр бу. Эбэтэр иннигэр бу. Быыпат. Ити иккис упражнение холобур ити буолса биир упражнение маннык баар холобура. Бу биир уллуҥах кэтитин хаҥачча, биир уллуҥах кэтитин хаҥачча бу холобура атахпытын туттуу бу атахпыт икки да кыратык полуприсед оҥоробут уонна бу илиибитинэн тобукпутуттан тутуһабыт бу. Уонна бу тобукпутун эрийэбит тутан тур. Төттөрү даары. Биирдэ түөрт Онтуна тыынарбыт эмиэ равномернай, ити маан эппитин курдук. Онтон бу быар кууһуннубут. Исходное положение нууччалыыта аҕалаана. Ону бу уҥа тахпыт тобугунан уҥа тоҥолохпут тиийиэхтээхпит холобура бу. Итинник Уонна эмиэ тыынабын да биэстэ алтата итинник оҥоробут. Эбэтэр биир упражнение маннык баар. Биһи наклону маннык оҥорооччубут дии. Обычно бурдук ойоҕоһунан түһүүнү ханна баҕарар маннык просто маннык оҥорор оҥотторо тураллар диэн. Онтон буолла бу бүөрдэргэ буоллаҕына бүөр ыраахтаахтарга биирдэ өттүгэр пружиниста пружина курдук үстүүтэ холобура. Ити итийдик. Эбэтэр буоллаҕына бу эргитии курданарбытыттан үөһэттэн эргитии холобура бу. Бу хандыбыт кэтитин сатахпытын уурдубут, илиибитин өттүк баттанныбыт уонна бу илиибитин туора ыытарбытыгар эргийэбит. Ити тыыммытын түөрт ахсаан иһигэр таһаардыбыт диэбит да. Ол кэнниттэн икки ахсааҥҥа олох тыыммакка турабыт. Ити мин ааспыт сырыыга биир бириэмэ маннык упражнение көрдөрбүтүм дии. Холобура, тыыныы упражнениетын. Онно буоллаҕына специальный тыыныы упражнениетыгар холобура өрө тыынан баран таһааран баран 25 секундэттэн 35 секундэ диэри тыыммакка турар ол туһалаах буолар холобура. Ити холобура бу туохха упражнение оҥорорго эбэтэр көннөрү даҕаны сылдьан маннык тыыныы упражнениета маннык дии холобура. Өрө тыынныбыт, уйа таһаардыбыт. Ол таһааран баран ити эттим дии 25 35 секунда устата олох өрө тыыммакка ырыттахпына бу мантыгы биһиэнэ ордук туһалаах буолар. Умнан кэбиһээт өрө тыынаргыт. Э, Захар Иванович, ити оччоҕуна ордук мин көрдөхпүнэ туох тыыныы уолталаах эбит дии? Тыыныы наһаа уолталаах. Ханнык баҕарар сирдин оҥорорго тыыныыта наһаа уолталаах. Ити билигин эттим дии, холобура бу бүөр ыарыһахтарга ити өрө тыыныгыт икки ахсааҥҥа тыыны таһаарыы түөрт ахсаан устата уонна тутан туруу икки ахсаан устата. Ити хас биирдии упражнение барыта ирдиир. Итинэн туох Итинэ врачтар. Сөпсөһөбүт. Олус сөп диэтэ. Сөпсөһөбүт ажа. Хамсаныахтаахтар. Хамсаныахтаахтар. Хамнаныы. Ага, де, пожалуйста, эһи туох технологитина Захар Иванович туох бөҕөтө эрчиллии бөҕө көрдөрдө дии. Вот любой ыарыһах киһи, биир ыарыһах киһи буолбатах, олох хрустальный ваза курдук олоруохтаах диэн Олоруохтаах буллаа дии, Дьиҥинэн хамсаныахтаах. буона ити сүрэх ыарыылаахтар, гипертониктарга кинилэр хайаан да хамсаныахтаахтар. Только болонто, конечно, ол прямо спортивный Сүүрэн тохтоон барбаттар буолбатах, бэйэлэрин бэйэлэрин состояниеларын көрүнэннэр да, онно им да ол даже физическэй хамсаныылар, итинник упражнениялар давлениены түһэрэргэ көмөлөһөллөр. Онон буллаана олох олорунан кээспэккэ итинник хамсаныллахтаах. Онон хас биирдии киһи состояниетыгар отон арааһына бэйэтин туругуттан туругуттан көрүнэн упражнениялар иин бааллар уонна боллаана киһи бэйэтин бэйэтин прислушивайся бэйэтигэр истэ сылдьахта бэйэтин ис туругун. Эйиэхэ холобура лечебный гимнастика маннык системалар бааллар маннык бу бу ыарыһахха маннык эрчиллии барыан сөбүгүн диэн эһиги бэйэ сүбэлиэххин сөп буоллаа диибэт да. Оттон итинник буоллаҕына биһиги вот дьиҥинэн кырдьыгынан эттэххэ биһи бу именно нефрологтар ол приемга олорон эрэ ол упражнение иһин кыайан көрдөрбөппүт. Ол гынан баран бу ити эппитим курдук Надежда на будущее диэн проект иһинэн бу билигин инвалидтарга ыарахан дьоннорго буоллаҕына ити 50 лет Победы, да? Победы спортивный комплекска буолана анал маннык бириэмэлэр бааллар. Онно ыла босхо бу инвалидтар бүөр ыарыһахтар кэлэннэр босхо уһуруйтараннар. Мин онно үлэлиибин. А вот ол онно Захар Иванович как раз. Онно кэлэн ол спортивный комплекс аана аһаҕас. Баҕалаах киһи барыта кэлиэн сөп билигин. Онно сылдьаллар билигин сылдьан саҕалаан эрэллэр. Бу диализка сылдьар ыарыһахтар элбэх киһи онно сылдьар. Күрэхтэһиигэ кытталлар, чөмпүйүөн буолаллар, мэдээл боотун ылан кэлэллэр. Ити сүрдээх улахан Самородок стимул диэн буолар. бар. Ол инбэлииттерин туохтара ол онно элбэх иһийдэр. Центр адаптивной физической культуры. Онно. Онно комплекска кимиэхэ обращайся Онно директор Михайлова Анастасия Семеновна, Центр адаптивной физической культуры. Итини ити Михайлова Анастасия Семеновна кытта биһиги ыкса ыкса үлэлиибит. Сөп, чэ күндү доҕоттор биһи биэриибит бүтэрэ чугаһаата, онон баһылыстатахаммыт көрөөччүлэрбитигэр бэйэбит санааларбытын, баҕа санааларбытын этиэхэйиҥ. Баһаалыста. Оттон киһи хас биирдии киһи доруобай буолуон баҕардаҕына доруобуйатын состояниетын ол быраас эрэ эппитин кэтээн буолбакка эдэр эрдэҕиттэн киһи харыстаныахтаах. Оттон хайа да бириэмэҕэ биһи бэйэбит аһылыкпытынан ону сөпкө туһанан уоннаттан специалистартан бэйэбит диетологтарбытыттан сүбэлэтэн интернеттэн аахпаккабыт оннук гына быдан туһалаах буолуо. Биэрибит бүтэрэ олох бу тиийэн кэллэ. Онон күндү доҕоттор, самое главное бэйэҕитин харыстаныҥ, инникигэ эрэллээх буолуоххут оччоҕуна аныгыскы биэриигэ биһиги саахарнай диабет туһунан кэпсэтиэхпит.